Karbi Anglong Autonomous Council kapatirpi pen Sixth Schedule lapen Autonomy ajakong aputhak arsikjit pen krungsai amei kapadopon. Karbi Kurpho Amei havar amei ahin pen patirpipon pen Langlokso ahavar along Karbi Kurpho ahemtun kimi kangpupon asai kedengpon. Sarupathar constituency ahavar arat atum non kevangji apor ahut kangchir kalang-it akhim kethur kemanji angring aputhak havar arat atum kaningri hangjo anpinlo. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi, aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tane pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-iktha. Karbi Anglong Autonomous Council kachepatirpi pen Sixth Schedule of the Constitution of India, Autonomy to Autonomous Council and its headway in the perspective of Assam aputhak krungchingsai amei patumi Diphu Arboretum cum Craft Center along kapamanpon. Karbi Anglong Autonomous Council kachepatirpi pen Sixth Schedule of the Constitution of India, Autonomy to Autonomous Council and its headway in the perspective of Assam aputhak krungchingsai amei patumi Diphu Arboretum cum Craft Center along kapamanpon. Pinpur me kedamtang 1952 aningkan Vosik niphai 23 arni det aron Sixth Schedule aron ateng pen Council kapangni pining pen ningkan 70 plengji dokdok pen pachitonsi bangso krungchingsai amei kepadoponlo. Sai ajai mek ateng pensi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen mei jariponsi kangpu amei ahut kapathikpon athepi alam barim Chief Justice of India mate man kedo Justice Ranjan Gogoi ahin pensi online pen lam thanponlo. Sonsi kechengsi session ahut Supreme Court of India along Senior Advocate Vijay Hansaria ahin pen mei kepha athepi alamthe aputhak angton pen than pajirmiponlo. Aphrangsi ke District Council along autonomy ajakong kopilo labang chini nanghelang. Autonomy ke state sorkar pensi kipi. Constitutional provision ateng pulote Governor aphansi pinangji. Non abang aron kaselam ateng ke District Magistrate aphansi pinangji. Sitame nelihin ateng pulotangte District Magistrate aphan pipedet ta chok. Governor aphansi piphit nangpo. Governor si Cabinet Minister aphan chingvaidet aphi ansi methang pen kopisi kemema laso ateng pen klemdampo pusi Supreme Court of India along Senior Advocate Vijay Hansaria pen pherangke angno than pachinipon. State subject amokha ke Governor amena amatsi klempo lapen ajahok concurrent subject lake forest, social, custom heihui ke India President aphan lonangpo. Lahenlo constitutional aronlo. Jongsi laso ateng pen klemklelang pulote council atum matha parsikponsi kolo abangsi lawful subject ma heihui aputhak klemdam nangpo. Laso atengsi subject amokha Governor aphan lo toksi Governor kaiketa President alam kenji aphan hang nangpo. Council along kedorlim autonomy ajakong ke nonta kipitang dolo. Tebonsita ladak ajahok adim along kele damde mate kapapleng nangji dolang. Jongdame lang kedotang aharlung along junji pusitame kekhangchek ajoine junlongledet asonsi non nangmanlo. Lasi lake kepaplengji aphan rules alongsi dolo. Aron amokha abang chedan nangpo. Non anke neta lapuson abang ke akemelo pusi mathalo. Sitame labang kalisi Governor aphansi kapachunji aphan than nangpo. Jongsi Governor ke klemkle pulotangte la-ansi court along dam nangji. Court kopima kipu lasi kroi nangpo. Council along kedorlim autonomy ajakong kedo ajok kapachunji aphan jakong cheharjak nangpo. Jongsi laso along state sorkar atum pen ardi nangpidunde pulotangte ansi court along dam nangpo. Finance abang ke sorkar pen amendment nangji dolang. Lasi la kapachunji aphan Parliament along Member of Parliament mate thihek pen MP ase angtong armung chibidun nangpo. Council along financial ajakong vangve tik ke jakong mate power le do sitame ajat ta klem un-elo. Financial autonomy jongsi vanglote central pen fund do-an ta nahok ta vurve pin pen council along nangle thorpo puta Supreme Court of India along Senior Advocate Vijay Hansaria thanponthu. MAC anghoi keraikom abang ke non abang ke ningje ingtungte. Lasi bangso alam abang ke kethanji aphan kachesik mek avelang lapen chejokdunde pusi MoS along anghoi keraikom aputhak Advocate Vijay Hansaria pen pherangke angno than paklarpon. অট'নমিৰ কথা পাতিছে। ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিল কি, আমি অট'নমিটো জানিব লাগিব। অট'নমি কাৰ পৰা দিছে? State গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা। আৰু যিটো কনষ্টিটিউশ্যন প্ৰভিজন আছে, তাৰ মতে ডাইৰেক্টলি তাত কৈছে যে গভৰ্ণৰক দিব লাগে। এতিয়া ৰুলছ বনাইছে যে ডিষ্ট্ৰিক্ট মেজিষ্ট্ৰেটৰ থ্ৰু দি গভৰ্ণৰক দিব লাগে। মোৰ মতে ডিষ্ট্ৰিক্ট মেজিষ্ট্ৰেটৰ থ্ৰু দি যাব নালাগে, গভৰ্ণৰক দিব লাগে। গভৰ্ণৰে কেবিনেট মিনিষ্টাৰক কনচাল্ট কৰিব, তাৰপিছত তেওঁ নিজৰ মতে যিটো ভাল ভাবে সেইটো কৰিব। যে আৰু যদি গভৰ্ণৰে সেইটো নকৰে, আপুনি এটা কথা কৈছে যে প্ৰেচিডেণ্টলৈ পঠাব পাৰি। ন, সেইটো এটা বেলেগ কথা। ধৰক, কনষ্টিটিউশ্যনেল স্কিম আছে, কিছুমান subject state subject থাকে, হয়। সেইবোৰ থাকিলে গভৰ্ণৰে নিজে কৰিব। হয়। কিছুমান যে আছে concurrent subject, for example forest, social custom, এইবোৰ কনকাৰেণ্ট ছাবজেক্ট, সেইটো হ'লে প্ৰেচিডেণ্টক পঠাব লাগে। পঠাব লাগে। সেইটো হ'ল কনষ্টিটিউশ্যনৰ প্ৰভিজন। হয়। এতিয়া যদি সেইটো কৰা নাই, সেইটো মই কাউন্সিলক কৈছোঁ যে আপোনালোকে চিন্তা বছৰি কৰি পেলাই কিটো ল' কোনটো ছাবজেক্টত আছে, সেই হিচাপে কৰিব লাগে। ছাবজেক্টটোক আপুনি গভৰ্ণৰক লিখিব লাগে যে আপুনি কনচেণ্ট দিয়ক। যদি প্ৰেচিডেণ্টৰ কনচেণ্ট লাগে, তেতিয়াহ'লে ক'ব লাগে যে প্ৰেচিডেণ্টক আপুনি লিখি দিয়ক, আৰু প্ৰেচিডেণ্টে যিটো কৰিছে, প্ৰেচিডেণ্ট মানে চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে যিটো কৰিব, সেইটো হ'ব। অট'নমাছ কাউন্সিল, অসমৰ যি তিনিখন অট'নমাছ কাউন্সিল আছে, কেনেকুৱা ক্ষমতা দিছে বুলি আপুনি ভাবে? কিমান ক্ষমতা? এই ক্ষমতাখিনিৰ জৰিয়তে যথেষ্ট ক্ষমতা দিছে। ৰেগুলেট কৰিবৰ কাৰণে যিবোৰ day to day subject লাগে, যথেষ্ট ক্ষমতা দিছে। সেই ক্ষমতাবোৰ অলপমান বটলনেক আছে, মানে মাজে মাজে ক'ৰবাত গোটেইটো পানীটো, মই এক্সাম্পল দিছোঁ, পানী আছে, পানী খাব পৰা নাই, আপুনি বন্ধ কৰি দিছে মাজতে, সেই ৰাস্তাটো আপুনি মুকলি কৰি দিব। কোনে বন্ধ কৰিছে সেইটো? সেইটো ৰুলছত আছে। হয়। সেই ৰুলছখিনি চেলেঞ্জ কৰিব লাগিব। এতিয়ালৈকে আমি ভাবি আছিলোঁ সেইটোৱে right provision of law, but মোৰ মতে সেইটো ৰাইট প্ৰভিজন নহয়, সেইটো ডাইৰেক্টলি গভৰ্ণৰক ক'ব লাগে। গভৰ্ণৰে যদি নকৰে, তেতিয়াহ'লে কোৰ্টত যাব লাগিব। হয়, হয়। কোৰ্টে তেতিয়া যি ডিচাইড কৰে, সেইটো আমি মান্য হ'ব। এতিয়া আপুনি যিমান দূৰ গম পাইছে যে অট'নমাছ কাউন্সিলখনক যিহেতু এই তিনিখন, অসমৰ তিনিখন দিছে, অধিক ক্ষমতা দিছে? যথেষ্ট ক্ষমতা আছে। মোৰ মতে ক্ষমতা যথেষ্ট আছে, সেইটোক ৰাইটলি এক্সাৰচাইজ কৰি পেলাই যদি ক'ৰবাত প্ৰব্লেম হয়, ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে যদি কোঅপাৰেট নকৰে, সেইটো কাৰণে আপোনালোকে আইনীৰ জৰিয়তে। যেনে কোৰ্টত যাব লাগিব। কোৰ্টত যাব লাগিব। কিছুমান কৈছে যে বহুত বছৰৰ পৰা ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে তাৰ পৰা পৰি আছে, সেইটো কাৰণে আপুনি কোৰ্টত যাব লাগিব। যদি একো নকৰে, তেনে কোৰ্টত যাব লাগিব। ফাইনেন্সৰ ক্ষেত্ৰত কি কৈছে তাত? অট'নমাছ কাউন্সিলত কি ফাইনেন্সৰ সৈতে এতিয়া প্ৰেজেণ্ট আমাৰ এমেণ্ডমেণ্টটো পেণ্ডিং আছে গভৰ্ণমেণ্টৰ ওপৰত বা পাৰ্লিয়ামেণ্টৰ ওচৰত। মই সেইটো কাৰণে কৈছোঁ যে আপোনালোকে অলপমান, I will not say চিঞৰ বাখৰ, আপোনালোকে অলপমান এক্সট্ৰিমলি কৈ পেলাই, এক্সট্ৰিম নহয়, আপুনি জোৰছে ক'ব লাগে যে এতিয়া পাৰ্লিয়ামেণ্টে বিল এটা দিছে, এতিয়া পাৰ্লিয়ামেণ্টত ডিছকাছ হ'ব লাগে। আপোনাৰ যিবোৰ MP আছে, তেওঁলোকক কওক যে পাৰ্লিয়ামেণ্টে ডিছকাছ কৰি Lapusonsi patumi kapado Krungchingsai amei along kachophapon manpeng alohi aman pen man kedo Guwahati High Court Judge Sumitra Saikia, Assam Advocate General Debojit Saikia lapen Guwahati University along Political Science HOD mate Assam Sorkar Education Advisor Doctor Nani Gopal Mahanta atum chetongdunsi mei athepi alamthe ateng pen ason ason alam thanponlo. Krungchingsai amei along moderator aman pen Guwahati High Court along Advocate Jayanta Chutia aphansi phaponlo. Bangso along speaker aman pen CEM Chief Advisor Elwin Teron, MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, abarim MP Doctor Jayanta Rongpi, Supreme Court of India along Advocate Kaushik Chaudhary atum pen chenglok penang an manpeng kedo atum pen tame kephapon ateng chetongdunsi chingvai chingsaidunlo. Labangso Krungchingsai amei along moderator, speaker lapen kachetongdun asongjapo songjapi atum angbong chingki chingvai alamthe abangke pherangke atum aphan arlo kepalutdun longledet ajoine klardak alam rat athengno kapaklangpon un-edet aputhak Biswanath Karbi Live abitung pen diya chohanglo. News Desk Report, Biswanath Karbi Live. Pini adunthu abirta non puthot angton pen arjuitha. Korkanthi constituency keparlo Karbi Kurpho Amei havar amei ahin pen patirpipon pen Langlokso ahavar along Karbi Kurpho ahemtun kimi abarim Karbi Recho Ramsing Ronghang ahin pen kangpupon. Nihang Korkanthi Karbi Kurpho mate thihek pen KKA havar amei ahin pen patirpipon pen Langlokso ahavar along Karbi Kurpho ahemtun kimi kangpupon. Nihang Korkanthi Karbi Kurpho ahavar amei, ameiphu Sar Chandra Sing Teron ardi dojot kacharipon amei along kachophapon alohi sarpo aman pen kachetongdun abarim Karbi Recho Ramsing Ronghang ahin pensi Karbi Kurpho ahemtun kimi ta ingpuponlo. Bangso ardi dojot kacharipon amei along Karbi Kurpho Amei, Tiripi Amei meiphu Tonsing Bey lapen Tiripi Amei akongchunbang Boleswar Hanse lapen Nijang Karbi Kurpho Amei ameiphu Doctor Mahabishnu Tokbi lapen dihin rimbang On Teron lapen Nijang Karbi Kurpho Amei pachethang chunbang Dhonsing Kramsa, Nijang Hamren Karbi Film Society mate thihek pen KFS aro ameiphu Suresh Terang lapen ongdung kethe kiding rong asar lapen ongdung klembangphu bangphi riso nimso sarpi sarpo atum ardi dojot pen chetongdunsi ingsamjin pen mei pachundunlo. Nijang Karbi Anglong Hamren pen Bronson Terang report, Biswanath Karbi Live. Pini adunthu abirta non puthot angton pen arju-ik tha. Sarupathar constituency ahavar arat atum non kevangji apor ahut kangchir kalang-it akhim kethur kemanji angring aputhak havar arat atum kaningri hangjo anpin. Lakhai 22 Sarupathar constituency angkang arong tin ahavar arat atum hidi sok cho-e chosom long vangve lapen sok cho-e chosom long arat atum arve kave pen ajok lang akesung keman pen longle kekreng-et ajok sok chorot long vangve saidelo. Sarupathar ahavar arat atum non kevangji apor kangchir kalang-it mate akhim kethur kemanji angring kedokok ajok Sarupathar ahavar arat atum kaningri hangjo anpinlo. Sarupathar ahavar arat atum kangchir kalang-it mate akhim kethur kemanji angring ketheklong pen ajok Sarupathar Farmer Society ameiphu Jotno Sing Bey, kongchunbang Subhas Terang, pachethang chunbang Projen Terang lapen pherangke abitung atum patirpi ponsi kedamtang apor ahut Agriculture Department, ADO, AEA, ADA, Irrigation Department, Engineer, SDO, National Food Security Mission lapen Agriculture Insurance Company atum pen chingki chethan ponsi Sarupathar ahavar arat atum sok katiki kachoklem long vangve akesung keman aputhak sai deng ponsi Agriculture Department, Irrigation Department, National Food Security Mission lapen Agriculture Insurance Company atum pen hidi longle survey mate inspection asai klem pon bomlo. Lasi non prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council EM lapen CEM atum pen Sarupathar ahavar arat atum kangchir akhim kethur pen kepajok ponji aphan Relief Fund Special Compensation kethik pi ponji aphan Sarupathar Farmer Society lapen GB lapen SGB atum pen kachiningri pon. Nelitum Agriculture Department pen ladak number adorsho along Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana pu labangso scheme, labangso along insurance kephelapdun atum arit nelitum ladak nanghumrilo. Lasi ahokpet sok ko-an ahok ma labangso kelangji aphansi Agriculture Insurance Company ahin pen Diphu alangli vanglo. Lasi alangli ethe theni labangso insurance aputhak than pachini ponpo. মোৰ নাম হ'ল হেনকোজাং ফ্ৰজেন। মই AIC পৰা district field supervisor আহিছোঁ। আমাৰ ইয়াত ফিল্ড ভিজিটৰ কাৰণে আহিছোঁ। ধানৰ খেতিটো কেনেকুৱা হৈ আছে সেইটো চাব, ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আহিছোঁ। Itum havar ke pining aningkan abang ke arve kave pen ajoine. Itum ke dak langroi ave, langjeng ave, irrigation kave ajoine pen hedi. Itum ke piningkan abang ke cho-e longle, chosom longlelo. Kecho-e atum chosom longle ajoine non ason langroi. Pirthe ma. Dak apirthe ta itum ke kecho-e chosom longtang ke jene tene choklemdun ta hedi arve alang pen cho-e chosom ta latum abang ke non ta jo phi phedetlo. Arve alang lasi. Government pen nangkerap. Nanglitum la Karbi Anglong KAAC along EM mat basi an aphan nangtum kopine kachiningri do ma? Itum chiningri la Paklangso arat itum 200, don 200 amonit do. Son cho-e longle chosom longle itum don 200 amonit do. Don 200 abang ke kerap anuttin man pi asonte nelitum KAAC ma kachiningri ke, KAAC atum ma chiningri abang la an don tin mata son kerap pite pu lasi chiningri lo. আহি পিনে পাকলাংচত উপস্থিত হৈছেহি, আমাৰ ষ্টাফ আহিছে লগত। আমি ইয়াত মেইনলি আপোনাৰ যিটো খৰাঙৰ কাৰণে ধান খেতি যিটো নষ্ট হৈছে, তাৰ বাবে আমি ছাৰ্ভে কৰিব আহিছোঁ আমি এগ্ৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা। আৰু আশা কৰোঁ গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰা আমি খেতিয়কসকলক কিবা সাহায্য ৰূপে বা তেখেতলোকৰ ধান খেতি যিহেতু ইমান নষ্ট হৈছে, আমি চাই পিনে গম পাইছোঁ, তেখেতলোকৰ সুবিধাৰ কাৰণে যদি কিবা কৰিব পাৰোঁ, তাকে অনুৰোধ জনাইছোঁ আৰু। Karbi Anglong Sarupathar pen Jotno Sing Bey report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.